Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Khatkhati naka checkpoint along Khatkhati police atum pen morphine kenepdunlo. Arni niphai 24 arni Khatkhati police station keparlo Khatkhati naka check post along ihum Manipur pen kevang truck bearing registration number UP 38 AT 6178 khangdun pen kiri kuruk asai dengsi lin 4.899 kg an morphine nepdun longcheklo. Kadokave hom throksi mate packet throksi an longpon lapen hithi along ador 5 crore an doji puta pachiniponlo. Bangso asai kepechun along SDPO Rustom Raj Brahma, Khatkhati SI Biman Chetia, Jitumoni Saikia lapen staff an chelangsi kachingnang chek aphan lamhoi pabonponlo pusi pachiniponthu. News Desk Report, Karbi Anglong News. Sar-ik Tokbi LP School along HSLC lapen HS along ke-un atum aphan karchopon. West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Hing Arleng Sar-ik Tokbi LP School along Aru achiklo niphai 23 arni Sar-ik Tokbi LP School Managing Committee atum pen chepaturpiponsi HSLC lapen HS ke-un atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Monit pirthe kevang lake kacharli kedo kenangsot, kacharli jongsi ave pulo tangte nahok ta kangting siringsi pirthe amatsi chichardunde. Sar-ik Tokbi LP School Managing Committee atum pen setame kedamtang aningkan pen setame klimsomar atum kacharli ahin kachihung kenangsot lapen api apo atum setame osomar atum aphan aning kerungdun kenangsot pu mathaponsi HSLC lapen HS ke-un aklimsomar atum aphan karcho ajaimek pedoponbomlo. Lason thakthaksi pining lethot setame HSLC lapen HS ke-un atum aphan bang 12 klimsomar atum aphan karcho ajaimek pemanponlo. HSLC lapen HS ke-un bang 12 atum amen lake Chari Tokbi, Sadhim Rongphar, Mohan Singh Kro, Mordan Tissopi, Harmon Tisso, Dalin Tokbipi, Rukasen Tisso, Sermili Tissopi, Dihun Tissopi, Serdihun Tissopi, Sermili Tissopi, Joyram Tisso. Bangso karchopon ajaimek along KSA maiphu Samson Teron tame chetongdunsi college kacharliji aklimsomar atum aphan mesen mesen alamthe thanmum tekang. Jaimek along alohi aman apeng pen KSA maiphu Samson Teron, Sar-ik Tokbi LP School Managing Committee President Borim Bey, Head Teacher Sarsing Rongphar, Assistant Teacher Balchandra Chauhan lapen rong arat atum chetongdunsi jaimek mesen pen pechunpon. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. To, aphrangsi Karbi Longri Abirta hadak Hing Arleng Sar-ik Tokbi English LP School along ingdeng 12 lapen ingdeng 10 laso asalang ke-un atum aphan laso karcho along nangpele thek apot, nangkehumri thek apot, aphrangsi nangliphan suri suri akardom nangpajirlo. Labangso karcho amei along jasemet pet kebipon alamthe, helo nelimen Sarsing Rongphar, neli dak Sar-ik Tokbi English LP School headmaster lo. Lasi nelitum laso Sar-ik Tokbi English LP School Managing Committee pen labangso karcho amei mate felicitation pu program kebipon alamthe bipon nangkoklo, athema kedamtang ningkan hini pen aphrang setame labangso dak archo lo, halabangso karcho ahut abangke bang throk vet pen laso labangso karcho ahut along setame nelitum kachopha alohi sarpo KSA Central Committee pen hala bang throk atum aphan akehai Samson Teron President KSA pen thanlo, penan thanmumlo. Lapen pining abangke aphrang bang throk pen non abangke bang 12 laso nangkam krak. Laso bang 12 nangkam krak pusi laso education along ato hadak Hing Arleng havar along tame kaporhi chirungpiklo, pen chirungpik nanglang pusi laso karcho amei pini jasemet lalo. Lasi lapen ako laso karcho amei kapadopon along nelitum KSA Central Committee pen dak kachopha dolo. Lasi latum thanlo, waida class pen thanlo. Lasi non abangke nelitum Hing Arleng Sar-ik Tokbi English LP School, School Managing Committee pen abang. Kipu domi lahelo. Kevangji lang arni sitame pirthe athak ke ajakong kethenei, Arnam ajakong kethenei abang ke education. Lapen abhere ajakong abang ke avelo. Athema emek ejang aphi cholo, emek prang tanglo pulo tangte dokan le dam ta kahisap, kam le klem ta kahisap, hai le bai ta tractor kebai, gari motor lasi kadokave laso education pen ajakong kethenei, pirthe ajakong kethenei ke education lo. Lasi education ajakong alongsi itum laso bang krekethom atum laso education ajakong along kengkam kachior thek, laso ining karong pensi pini dan itum karcho amei kapado. Si pon nung kethan pon alam abang lasonlo, je non ephrang pen laso nangtum kevangji laso kaporhiji aphan abang ke okor la nangtum kaporhedet pu kali, la apei apo atum ta chirokdun tokdun nai pu alam sitame thanlo, lapen chimumlo, lapen ako alangtum aphan tame ephrang kemesenji aphan, kethekserji aphan pulo tangte pirthe ke education pensi develop unji pu lahai alam ta kethan chimum pon. Labangso alam nangli karju lake mesen alam lo, ladak ke 8 nong Hamren constituency, lake dak ke Hamren nombor nang ke Hamren lo, lapen ladak itum a local EM lo, akhai Morsing Timung, batai kethom pehai ponlo, lapen non ta EM chevoi lang. Lasi alangliphan ta choningri kangtung, ladak Saret Tokbi lake main road pina, lapen lake aphrang 2007 ningkan DRD pensi kekim, lasi lahai a school tame lake hinorem lo, lapen toilet tame ladak Thengpi Arong sub rarai da amatsi toilet ta non akesung dolo. Lasi ne Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan lapen ke dak Karbi Anglong ladak local EM Morsing Timung aphan ta choningrilo, je prapjin pen labangso Hingaleng Saret Tokbi along ta akimi a school lapen la toilet lahaihui nanglang pon asonte pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta choningrilo lapen dak local EM Morsing Timung aphan ta choningri kangtung. Amri Mondol Committee atum pen chepatirpi pon Sida Makha Auditorium Hall along BJP asong atum mass joining ajaimek kedeng pon. Aru achiklo niphai 24 arni Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Umswai Auditorium Hall along Amri BJP Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi mass joining ajaimek kedeng pon. Lasonsi pini labangso amei along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Laso along MLA Dorsing Ronghang, Art and Culture EM Surya Rongphar, EM Prabhat Chandra Taro, Local EM Deophing Maslai, Socheng MAC Hetsing Rongphar, Chinthong MAC mate Deputy Speaker Abhijit Kro atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Sonsi pini labangso amei along APHLC, Congress asong atum pen chenglok kaprek kaprek rat chari asong atum methang asong pen che-osi BJP asong along keklem kedam kemesen theklongsi kadokave don 203 adon atum chepa-okdun. Labangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kachepa-okdun arat do-an aphan mesen pen dengponsi Amri arat aphan kachingthur amo haihui sai klemponpo pu rat angno chechak tekang pen Amri arat aphan aning pathe tekang. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Throkkep. Pangrumpet pen don 360. APHLC pen ke 290 houses. Congress pen ke 60 houses. Atum party pen che-o pen pini BJP party along. Jadi itum ta dengponlo. Lapen ke leader atum bang krepho pini dak nangjoin Congress lapen APHLC. Lapen nelitum tame neli along pen. Pini dak Amri constituency ta pini dak doponlo, laso dak dak si pini dak abang ke Borkati constituency. Laso ke abang ke Langhin constituency. Laso ke abang ke Opposition constituency. Laso ke Chinthong constituency tadi, laso ke Mahamaya constituency. Asui sui lok sila kajon na social media along theklongpo. Lasi, APHLC pen Congress atum rat aphan kachobei asai ingdeng kethan ta ong ma monit atum matha parsik lo, monit atum ingkhui ingsai lo. Lapen ke buji pakasi pini alangtum aphrang aparty pen cheo pensi pini Team Karbi Anglong mate Narendra Modi kejapon aparty, lapen Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, Team Karbi Anglong kejapon party, BJP aparty keklem kedam mesen rat aphan hokpet atovar si kejapon pu matha kevla si alangtum tame pini dak Amri constituency tame APHLC pen 290 houses, lapen Congress pen 60 houses, total 350 houses. KSU Duarbagori Head Branch ahin pen patirpi ponsi felicitation to the HSLC and HS final qualifying candidates cum education awareness program kedeng pon. Arni 24 arni, lakha 26, Duarbagori MAC constituency under KSU Duarbagori Head Branch ahin pen patirpi ponsi Deithor Moniram Langni Auditorium Hall along felicitation to the HSLC and HS final qualifying candidates cum education awareness program kedeng pon. KSU Duarbagori Head Branch President Sarkuru Terang kachari pon amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake Nilip Block Education Board Chairman George Rongpi, Resource Person Richard Ingti, Sub Registrar and Merit Officer Dekia Julie, Co-District BLCC Chairman Sanjoy Teron, Duarbagori BJP Mandal President Amaron Terang, Government Model College Deithor Principal Dipok Bora, Harlongbi Velongbi College Principal William Singnar, KSA Daihuri Rongbonghat Branch President Robinson Rongpi, Duarbagori Constituency Ronghang Asar, anparta Rong Asar Khayasing Terang, Deithor Area Rong Asar, Deithor Lem Secretary, Deithor Area High School, ME School teachers pen chenglok Deithor Area kethek keding atum penang an chetongdun renti. Lasi pirthe monit a-life along kemesen asai dengdunji pulote education thekvek nangji. Jongsi education paprang ponbomlo pulote labangso monit a-life along ke thangnat akesung ta avelo lapen jongsi education ahin paprangdun un-e pulote labangso monit a-life angbong thetan akesung kachetong nang dokok ta thek. Lasi labangso pirthe kesung pen kepejok ponji pulote pirthe adang a-guidance parents ta penang an education ahin penang an chepaduk ponvekji an lote labangso pirthe kaike tame light bulb asonsi the-ang dangpo lapen kaike ta klarbong asonsi doverpo, lason thakthak paklar ponver nangpo mate student atum ansose paprangdun nangji pu matha ponsi Duarbagori KSU Head Branch atum pen kaike tame ning chithit-e mate matha bom parsi ponsi pining an pen phongni an HSLC lapen HS final qualifying candidate cum education awareness program kedeng pon asai klem ponbomlo. Lasi pini ta HSLC lapen HS student atum pen pangrumpet pen 100 suse student atum aphan felicitation program deng ponlo. Lapen lapu resource person Richard Ingti ahin pen jumesen jumesen student atum aphan futures mate career alam setame than pon. Lapen ke kejut ahut national anthem alun lun ponsi felicitation program mesen pen pajut pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Piparpiklo dak Duarbagori KSU branch pen dak bangso student felicitation program class 10 atum aphan lapen lamit higher secondary kepass atum aphan kebipon apot choro parpiklo. Athema education ba osomar atum aphan kerung mana kakenangsot. Non dak KSU pen sepatir pon lake isi mepik alam pusi ne pudam. Athema itum isi asaramthe ba isi keningje do, education is light in the dark pu kangting kuk. Inut monit aphan jongsi pavirdetji pute education papohidet non. Laso monit atum laso aporial ba virdetji. Laso apotsi la KSU atum pen labangso patir pipon apot alangtum aphan choro parpiklo. Mesen alam, mesen akam lo pusi neli choro pon.